Untuk membuat masker transparan, langkah pertama yang harus kita siapkan jarum pentul, meteran, penggaris, pulpen, gunting, karet, kain, pola, dan plastik transparan. Langkah kedua, siapkan kain lalu ukur dengan ukuran 33 cm x 17 cm. Lalu gunting menjadi 4 helai kain. Setelah itu, 4 helai kain tersebut digabungkan dan digunting sesuai dengan pola. Jangan lupa, lebihkan sekitar 2 cm untuk memudahkan proses menjahit. Sesudah dipotong sesuai pola, lipat 2 kain untuk membentuk pola hidung dan dagu. Langkah ketiga, buatlah persegi panjang dengan 10 cm x 5 cm tepat di tengah-tengah kain. Lalu buat pola dan tandai dengan jarum. Lakukan di kedua sisi kain. Langkah keempat, jahit pola yang berukuran 10 cm x 5 cm harus sesuai dengan ukurannya. Lakukan hal yang sama pada kedua bahan tersebut. Langkah kelima, setelah pola tersebut dijahit, potong bagian tengah pada pola tersebut hingga membentuk persegi panjang. Jangan lupa untuk menggunting bagian sisi pola tersebut. Lalu balik kainnya dan rapikan. Lakukan di kedua bahan tersebut. Langkah keenam, lipat kain menjadi 2 bagian dan jahit bagian hidung dan dagu sesuai dengan pola. Sesudah dijahit, gabungkan 2 bahan kain menjadi 1 kesatuan, lalu jahit bagian bawah dan atas yang berukuran 33 cm. Jika sudah dijahit, balik kain tersebut hingga yang dalam menjadi yang luar dan yang luar menjadi yang dalam. Lalu, lipat 2 kainnya dan potong bagian kain yang berukuran 17 cm sebesar 2,5 cm. Langkah ketujuh, ukur plastik sesuai ukuran kain atau sesuai ukuran yang dibutuhkan dan lipat menjadi 2 bagian, lalu gunting. Setelah digunting, masukkan plastik ke dalam masker melalui lubang pada tengah kain. Kemudian jahit untuk menyatukan antara kain dan juga plastik. Jahit pada bagian tengah dan di setiap sisi kain. Langkah terakhir, masukkan sisi kain yang belum dijahit sekitar 1 cm untuk kemudian dijahit. Jangan lupa menyisakan sedikit lubang untuk memasukkan karet di setiap sisinya. Karet diletakkan dan dijahit secara menyilang. Jahit semua bagian hingga tertutup rapat. Masker siap untuk digunakan.